urlong shisha ke sngi ke kmen bat ke bansa jingkynmaw ki paidbah nongshong shnong ke shnong Umskun kabadan marjan bat ke surokbah National Highway 6 kaba mynta ke sngi ke jingthrang bat ke jingangnud jengki banyo ya ke surok ke babha kala urlong hadien bu Symbud Myntri Rangbah ke jylla peit ya ke tnad PWD ba Prestone Tynsong ula thung yu mawnongrim bantai Thymmai ke surokbah 4.5 Kilometre balamang ke Jinglut ke bakot kumba 4.5 Klur Tyngka. Hakani ke sngi thung mawnongrim bantai ya ke surok jong shnong Umskun lawan bansa khilang do Deputy Commissioner kari Bhoi District wa arpit upadhyaya ke MDC na Umsning Constituency kong Magdalene S Maulong USE ke PWD Shillong Circle ba S Kindia Executive Engineer of PWD Road ba M Purpot ba Stephen Xiar Rangbah shnong ke Umskun bat ki paidbah nongshong shnong. Ia kandon kari kecing kari tining wall kadon ki humpai culvert bat ki wai side drains kadon ro hakan ika scheme ya kaban siang rong baro shilenter jong new surok kaba kecing cengai kalong 8 kilometer sanspa meter de kene ke surok kadai kabadan kam kumengisai ong ba surok udai utis nam jong kakit kaba kalai kawan kamtam hakapang kasitam de menta unil surok nilayo dengan bo kecing kapat ya kita shnong kin penon kam hok unil surok bomde ban red ya kita clear bomde ban le ai nama bangasya yoi habon kijaka kamtam hashnong hatau kisurok kisnuploy de na kejumbum sunyau jong kinang shong shnong bonsin habang iwan ra ngimut ban snayeng iwan ra yung mau siap kamtam yung mau siap depan julor aya kesurok ipan hap yo mau hajrong kesurok rong kani kesurok rong ong ipi kadai ka bitumen ta bitumen pengi ong lani katar pengi ong rong agak tin jongi kabayong kani ngan ong ipi kamne wat haga deubilar ro kadang snew kadang pait ka rong lele kan nutam kamne slem dengan bo ka jingga par ipi ba pin sumar bhai kani kesurok baganne kambon snen ong ya ka boundary issue day mangi uba shim bat day mangi uba penlong hadu katu kaput bangin dia sain kot sain sla hapdeng ka asam bat ka megala wat lakataru ka jingkren ka jisyak beng ka jisyak ho ka babun ibabun ki ong bakabalay lengang ong kay ka bangila dah kabangi perkat deke hajar sir batru dah kabangi perkat kia ya kapateng kabanwan yong ide ban yang syakmat kenang ban suk ki pateng bidungi ki banwan don